Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv tus npawg nws tsis xis neej nws ho tuaj rau hauv lub tsev kho mob no, kuv tuaj saib nws na. Kuv tuaj saib nws, kuv tuaj nrhiav nws saib nws nyob qhov twg na. Tig kiag mus rau sab tom no, saib nws puas yog nyob hoob sab tom no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nej nrog kuv mus txhawb nqa nrog tus kwv nkawd. Nws ho tsis xis neej, nws tuaj nyob rau lub tsev kho mob 101 ntawm no na. Leej twg ho paub ho pom no kom like kom share rau kuv thiab, ho txhawb nqa rau kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd na. Zoo no na, tuaj txog ntua hauv lub tsev kho mob li no na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg los yeej tsis xav kom muaj mob muaj nkeeg tiam sis cas lub teem xwb nkaus na. No rov qab mus nrhiav rau cov sab tom no, seb puas pom nkawd na. Zoo na tsoom phooj ywg, tsis kawg ntawm no lawm, rov qab mus nrhiav cov sab tom no, ncauj ke nkag sab tom no seb puas pom tus kwv nkawd na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, yog chav hoob nkag, chav hoob nkag kuaj sau ntes na. Tsis pom, rov qab mus nrhiav rau sab tom no rau seb puas pom li cas na. Tus kwv nkawd ho tsis xis neej ces nkawd tuaj kua mob nyob rau hauv lub tsev kho mob no na. Leej twg pom no los ho pab txhawb nqa na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj ncig kiag txog ntawm no lawm seb puas pom tus kwv nkawd na, nkag kiag rau hauv hoob no seb nws ho nyob qhov twg na. Seb puas pom na. Nrhiav ntawm no cov neeg tsis xis neej tuaj nyob rau hauv tsev kho mob no na. Pw pawg lug li no xwb na. Tsis pom tus kwv nkawd thiab ne. Cia mus nrhiav sab tom no, sab tom no so, seb nkawd tus kwv ho nyob rau hoob twg. Sab tom no, nrhiav kiag rau hoob sab tom no lawm, seb puas pom ob tug kwv nyob qhov twg na. Xauj seb nws nyob qhov twg na. Niam ntxawm, neb tuaj no los? Npawg ne? Nyob nrad puas yog? Nyob zoo no tsoom phooj ywg sawv daws na, nkawd nyob rau hoob hauv no na. Nyob rau hoob hauv no ces muaj tseem tham xov tooj tiag tiag, rau nej saib na. Nrhiav kiag kev npob sab tom no na. Li npawg los nws tseem nyob rau hauv ces tham xov tooj tsis. Twb txog ntua lawm na. Nyob zoo ntawm. Lam hu tuaj nug ntawd xwb los tsis tau paub os. Saib na, kuv tus npawg yog tus no na, leej twg pom no thov pab txhawb nqa dag zog rau na. Tsis tau paub, xyov cia seb tag kis seb puas tau. Kuj tsis xis neej thiab, nws tuaj nyob rau tsev kho mob 101 ntawm no, yog leej twg pom no thov pab txhawb nqa dag zog rau na. Kuj kua mob qab lus li no xwb na. Peb pom thov zam txim ntau ntau thiab thov pab txhawb nqa rau kuv tus npawg nkawd kom muaj lub dag lub zog nyob khov kho pem peb na. Twb phais tag os? Tag los? Tag ces zoo mas. Thi puas yog? Li ntawd. Nyaj phais tag ces nyaj tseem muaj qhov dim paj zus xwb. Saib tus npawg no, tau lub twg yog pab txhawb nqa lub zog kom tsuas muaj zoo mus na.